del latido cardíaco fetal, ¿ya? Y para realizar la ocultación previamente debemos realizar las maniobras de Leopold para ubicar cómo está posicionado el feto en el útero, ¿ya? Y en este caso, ya hicimos las maniobras previamente, tenemos una situación longitudinal, una presentación cefálica, una posición izquierda. Entonces, para ubicar el foco máximo de ocultación, si tenemos la presentación cefálica y está el dorso hacia la izquierda, nosotros debemos trazar una línea imaginaria entre la espina ilíaca anterosuperior y el ombligo, y el punto medio sería nuestro foco máximo de ocultación, ¿ya? Entonces nosotros utilizamos el estetoscopio de pinar, ya que en este caso un estetoscopio de pinar de madera, posicionamos el estetoscopio de esta forma en el foco máximo de ocultación, ponemos el pabellón auricular, luego nos cargamos hacia el útero y ocultamos durante 1 minuto con reloj, contando los latidos cardíacos en 1 minuto, para poder evaluar no solamente la frecuencia cardíaca, sino también el ritmo y el timbre de los latidos cardíacos. También podemos ocultarlo con un ultrasonido, y en este caso acá tenemos un monitor que también nos permite ocultar el latido cardíaco.